بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja 22 tarík Jamadil Ula, 1446, Novemboror 24 tarík, 2024. Onorár muúntu házir óiyi añárár koumor alem buli hoói nam diyaré koumoré kotol goríballa, koumor asé dé manúic ín hótom goríballa, ziíne golotor sát diyaré híinoré mujahéd buli hoiyaré koumor muúntu aintó sar, e mujahéd honódin óit no fare, híin zalem óit fare dé. Kiyá hoilé, hítarar karnama, hítarar hákikat, hítarar dostur, hítarar de asé ettefakiyat, ín hondilla duniyai dekké, duniyar 57 country, duniyar 57 country, musolman country, ítara bakaida ijtemai duniyar muúntu elan gorí diyé dé, ibá uggúa terrorist group, Al Yakin hoó de ibá, Arakan Salvation Army hoó de ibáre. Kiyá hoilé, ARSA Al Yakinor zimmadar Ataullah Jununi, zibá Al Yakinor namor mazé foundation diyé. Tó foundation diyé dé 4200 maincé diyé dé foundation. Beci dhoóñr dhoóñr alem ókkol accíl, ere huffaz ókkol accíl, bála bála manúic, tará mehénnot gorí há de manúic, e tará íbar foundation diyé, walekin ahér híbare GRC hoó de uggúa zibá party asé, híbar hañsé besakina óiye Ataullah. Añí onoráre aijja tofsiror sáte fakat Al Yakin hoó de ibáye hodún zulum goijjé dé, hondilla crime goijjé dé, ínor uore añí hotá hoiyúm. Ér bútore añí onoráre ARSAr zimmadar Ataullah Jununi, Ataullah Jununi mani foólir íte. Héte Pakistanor foidaic, Abul Kalam Haidar hoó de íba Pakistanor foidaic. Ítara íbare uggúa sotoróc kélaiyaré GRCr hañsé besakina óiyaré íbare koumoré sindi hábaiyé dé, sindi hábaiyé dé koumoré. Tóile añí zibá Modinar Moloi Aminullah sáf asé, híba GRCr uggúa zimmadar, híbaye ARSAr ofadarir mazé zin boyan goré, ín yián híbar hók. Kiyá hoilé, añí Aminullar fothó di feçáile eçé onorá fúni sai faribá. Aminullah, Moloi Aminullah hoó de íba Bangladecór mazé GRCr fúañre, mane Maat Alom hoó de re, Abu Soleman hoó de re. Abu Soleman tarár fúañre zaiyóre Bangladecór mazé dóra foijjé. GRC hoó de íbaye bicí bicí koumor namor mazé thiañ foicá ókkol luitté. Tóile GRCr komanor mazé zaiyóre Abu Soleman hoó de íba ar engun zaiyóre Borma gormentor tabbe tubbe loiyóre dala dala óil, híinor faida Ataullaye tuillé hoó de. Mane, tóile añí onoráre yián hoiyúm de, aijja tokorir, añí duwá tokorir lamaiyúm aijja ekku dinor mazé. Uggúa óiye de ARSAlla moksús, ar uggúa óiye de Yariulla moksús. Duwá tokorir lamaiyúm, koumoré 2012 Junor 3 tarík lóti buzáidde, koumor buzár modé goloti ói zargói ki añí hoi no farir. Tóile añí onoráre yián hoiyúm de, Aminullah hoó de íba, one, Moloi Aminullah zibá hoór íba, one jaliyatot zo íbar, íbar ekamor modé to jaliyatot ham goré de yián leká asé. Mane, íba jaliyatot zo, jaliyator modé íbar ciyara yián dekíba. GRC zo, GRC r modé íbar ciyara yián dekíba. ARU r modé zo, ARU r modé ciyara yián dekíba. Kiyá? E Rohingyar besa kina gorí ókkol. Híba íbare nizore nize tajer hoó. Há, íba tajer, yián añí mani. Duandari goijjé de manúic, duandari gorédde manúic ehóno asé. Lekin tajer keéngorí boinnós? Tajer to boinnós, tui tajer buli hoi nam diyaré koumor muúntu aiyós. Koume tottú zetaráttu tui lenden goijjós, hodún thiañ far. Hodún maincóttu tui thiañ gála felaiyós. Keén goijjós? Há? Maincóre dán no thiañ de fán dór. Lekin hétarar thiañgín loiyaré tui tajer boniyaré boi roiyós. Burká duinna ókkolottu thiañ loiyós. Burká bozza gorí ókkolottu thiañ gála felaiyós. Moksala alattun de asé burká gála felaiyós. Hé, hiyar baade Rohingyar namor mazé hobar goillíla ziyolottú. Rohingyar namor mazé honó ebbar ziyolot goillíla de asé né? Rohingyar namor mazé besa kina goijjé de hísabe ziyolot goillíla de asé tuáñra. Rohingyare basaibálla, Rohingyar ofadarilla ziyolot goillíla de nái Mola Aminullah. Mane, Rohingyar namor mazé Rohingyar hún, horam fuge háiban, súi súi háiballa ziyolot goillá de yián añíyo zani. Mane, tuáñr bakaida Bangladecót dóra foijjíla de fothó yián di feçáir. Eçé añáre GRC tuáñr istekbaliya diyé de fothó yián di feçáir. Hiyar baade Aminullah, Mola Aminullah nize húde añáre telefónor mazé ekarar goijjé de, ói añí Abdullah Marufore añí ehóno salute mari kiyá? Duniyar modde héttinaró dhoóñr goftar, héttinaró dhoóñr háiyen. Abdullah Maruf hoóde héttinaró dhoóñr háiyen. Abu Soleman hoóde héttinaró dhoóñr háiyen. Ar honó manúic no táibo, hétara endilla hodún moloi. Ziín moloi kualara, haram fuk moloi, Rohingyar hún hade moloi ziín asé, íinoré de asé tará bekkún ettefak goríyaré Aminullahre baáror fooranan zimmadar dil de, híba Abdullah Maruf sáb. Tóile añí onoráre ehón ekkán añí vidiyo di ferair, Ataullahর nizor zuban. Mane, Mer 15 taríkor mazé, 2024, Ataullaye 13 minit 26 sekend ziyán boyan lamaiyé, híyan añí di feçáir, onorá fúni soó. Híyar baade yó zodi onorá no buzór en hoilé, onoráttu aró naforman, onoráttu aró gofdar, onoráttu aró háin, onoráttu aró bozzon insán ar duniyait no táibo. Kiyá hoilé, añár farar manúic, añár bái futain, báinain, egana gucthí bekkún añáre cekúa gorér. Tuñí hoóde ARSAr maincóre zenar fuain dahó, katelor fuain dahó, gofdaror fuain dahó, kraimaror fuain dahó, hén hoiyé añáre. Há, añí yián hámaka hoói tuáñrare. Kiyólla hoói de hén hoilé, zena goré de tar fuare zodi duñrile taré yó zena goríya buli tháre. Suror fuare duñrile taré yó sur buli tháre. Gofdaror fuare duñrile taré yó gofdar buli tháre. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Añí Abu Ammar Jununi, aijja 15 Me 2024 or mazé fura Rohingya koum ar international sotar mazé Rohingyar halotor sáte e manchor muúntu házir óiyi. Sobse foila añí onora bekkúnore salam zanair, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yar baade añí yián onorare zanaito sair, aijja uggwá beci lamba thaim, takriban der bosór baade onorar muúntu házir óiyi. Toi uggwá lamba thaim baade házir óibar wajá ki, ar añára hon halotot así, ehón ki gorír, iín kessú hotá loi onorare karguzari diyum, onorar elomor mazé ezafa goríyum, zanaiyum. Sobse foila Allah subhanahu wa taala cúkuriya, añí óiti ARSAr zedún commander de sáti ókkol asé, bekkún Allar fozol de ehsán loiyóre bála halotot asé, alhamdulillah. Yar baade añí onorar loi yián acá gorír, onora duniyar mazé ze ze kunot asó, yiánor mazé Allar ehsán de fozolor sáte bála asó buli acá gorí. Toi yar fore zaiyóre kessú hotá hoiyum, Sobse foila yián hoiyum de ki, ehón Arkanor situation, hálot hondila, añára ki gorír, añárattú ki gorón sa. Ar endilla Arkanor baáre zedún niki Rohingya báiyain asó, onorattú ki gorón sa. Alhamdulillah, Allah cúkuriya, añára Arkanor mazé zendilla niki onoráre wada dilam, wada accíl, añára hár hálotor mazé biiznillah, bitoufiqillahi azza wa jal, Arkanor zominoré honó hálotor mazé añára eri nodiyum. Zetidin fán niki Rohingya mozlum koumor hók añára hásil gorí no fari, e hotár uore añára accílam, alhamdulillah, aijja tók así, ar añárar mehénnot jari asé, ar mazid mumkin incállah íba jari táibo. Toi añára ki goijjí buli hoilé, Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre beca beci toiyari goijjí, beci beci kucíc ókkol goijjí, beca beci toiyarir mazé así. Toi ehónor inor dormiyanor mazé onora fúnor, onora dekór, Arkanor hálot bilkúl ar dhoilla ói giyói, kiyólla buli hoilé Arkanor zominor hálotoré hámica zetará niki hóraf goijjé, ítara arekbar Arkanor zominor hálot hóraf goríbolla ítara moidanor mazé aigiyói. Iín honnúa onora beci bála gorí zano, zibá niki Mog bagi AA asé, ítara hámica 75 bosór lóti yóre Rohingyare zulum gorí gorí aiccé, genocide goijjé, Rohingyare Arkanottú out goijjé, zibá niki Rohingya Arkanor asóli hókdar, asóli mirasdar asé, iínoré Arkanottú baáre goijjé. Ar nizor gór ókkolottú baáre mojbur óiyore terfalor tore goijjé. Iín añára 75 bosór lóti yóre dekí dekí aiyír. Lekin añára ekkán ciz buzí no fari, ki hotá buzí no fari buli hoilé, añára hámica ekkán ciz báffi, Arkanor zominor mazé Borma government accíl, iín zedún ze kiccú ór, zetodilla zulum ókkol ór, iín Bormattú ór, Bormaye gorér, kiyólla Borma government asé hísabe añára ciz íba báffi, híndilla báfitam ódde Bormar matehét ór, indilla indilla ciz iín táitam. Lekin hákikotor mazé yá buzí faijjí, yar age kiccú buzíleyó hákikotor mazé yá buzí faijjí. Ki hotá hoilé, Arkanor mazé Borma government tákileyó dui nombor, tin nombor, sair nomboror zedún niki zimma diya accíl, zetarare boro boro departmentor mazé zedún accíl, iín bekkún Mog ókkol accíl de. Mog ókkole Rohingyar hók loiyóre tará nize óde tíyaiyóre, mirasdar boniyóre, Arkanor zominor hókdar boniyóre, tará iín, iínor mazé, departmentor mazé tará tíyai accíl. Zettót tará tíyai accíl, tará zedún zulum asé, hín Rohingyare goijjé. Rohingya ókkolore nizor nizor górottú hijrot goríbar mojbur goijjé. Yá bade zaiyóre oinno oinno zagattú e Rohingyar zominor mazé, Rohingyar bíçar mazé, Rohingyar góror mazé Mog ókkol aníyore abad goijjé. Házar házar Mog ókkol. Endilla endilla yahá tak ke baár decóttu, oinno decóttu Mog ókkol aníyore Arkanor zominor mazé Rohingyar hókor zomin ziyán asé, Rohingyar zomin Arkan, yíanor mazé Mog ókkolore aníyore abad goijjé. E Mog ókkol zalem, Mog ókkol ziín niki AA asé, ítara. Toi yá bade añára buzí no fari, lekin ehón añára alhamdulillah beci bála gorí buzí faijjí, iín hone gorédde, iín hon tará goijjé de, 75 bosór lóti yóre Musolmanore, Rohingyare iín zulum hone goijjé de, iín Mog ókkole goijjé de. Ei Mogor bútore ziín niki zalem asé, AA terrorist group zibá asé, ítara gorí gorí aiccé de. Ítara ehón ki sar de, ehón ki sar buli hoilé, yián añárattú beci bála gorí zani raká foribó. Tará ehón sar de Arkan zomin yián, yiánoré ful Arkanottú haçiyóre, Arkan hoóde lofzó ibá haçiyóre, yiánoré Mog dec banaibálla tará erada gorí félaiye. Zibá niki tarár long time planning accíl. 100 bosór lóti, 75 bosór lóti ítarar planning accíl. Step by step ítara loi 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 ai aiyóre, aijja ítara ibár mazé accíl final round or mazé. Kiyór mazé buli hoilé final round or mazé aiyóre Rohingyare nizor gótti cáron, duñrai don, bíçattí duñrai don, hijrot goríbolla mojbur goron, terfal nise duñrai diyóre, yiánor mazé fiti nize húde nizor government banaiyóre, Rohingyar hókore, hókottí mahrum goríyóre, tará nize húde iín zibá niki erada goijjé, ibá añára buzí faijjí. E hotálla, alhamdulillah, yián buzíyore añára yián honó hálotor mazé ijazot no diyum. Rohingyar hókottú mahrum goríyore Moge Arkan decore Mog dec banaibálla honó hálotor mazé ijazot no diyum. Yián Arkan hoóde yián, yián Rohingyar asóli hókdar zomin yián. Ótolla bóliyore Mog zibá niki terrorist group AA asé, ibá ze zulum cúru goijjé ehón, onora tin zani rakón sa, furana zomanar mazé hámica thaim thaim loi zulum gorí gorí aiccé, ehón fitinar moto zulum cúru goijjé. Zaga zagar mazé ehón ítara mathor ókkol marer, zeçé niki Rohingya abad asé. Zaga zagar mazé ítara drone istemal gorer, drone loi dhoilla bodhoilla ítara bom ókkol felaiyore Rohingyare nuksan gorer. Rohingyar fara fara ókkol zolai di felar. Ehón torib októr mazé bicí deri no, Hoinyasuri hoóde zaga yiánor mazé fara, Hoinyasuri farar mazé cót cót manúicore zogorai diye kotol goijjé e Mog terrorist AA ye. Toi zeto dhoilla zulum aiccé, zulum ókkol asé, ín ítara cúru gorí diye Mog ókkole. Yar bade aró oinno oinno farar mazé beci dhoilla zulum ókkol cúru gorí di félaiye. Aró ki gorór buli hoilé, ziín Rohingyar matá matá manúic ókkol accíl, alem ulama ókkol, oinno boro boro manúic, iínore kidnap gorí gorí dóri nizargói, mari félar né, hoçé nizargói, iín honikkattú zana nai. Ótolla international sótar mazé bekkúnore zanai de. Ziín ítara zulum gorér, manúic ókkol dóri dóri nizargói, onora yián fura duniyar mazé yiánor hotáre tuló, ziín zulum ókkol gorér Mog bagi. Yar fore zaiyóre alhamdulillah, añára ehón ki gorír? Añára ful toiyarir mazé así, lorai gorír, Mog bagi loiyóre goríyum, ar añára házar házar fuain lorai goríbolla toiyar goijjí, alhamdulillah. Toi añára honó hálotor mazé, honó hálotor mazé fissá no diyum, añára nizor zominore hefazot goríyum. Ótolla añí Arkanor mazé ziín Rohingya asó, onoráre hoóidde, onorá hár hálotor mazé Mog bagi AA loiyóre lorai goríbolla toiyar ó, nelo, ARSA loiyóre join ó, ar onorá lorai goríbar ziín añára onoráre saman di iín loiyóre, ítara loiyóre hár hálotor mazé lorai goró onorá. Onorá nizor bou bacca, maa bafore hefazot goríbolla onorá lami aiyó. Yar fore zaiyóre bidecor mazé ziín niki añárar Rohingya ókkol asé, juwan ókkol, onoráre hoóir, onorá Arkanor zominore basaibálla, e Mog bagi AA ye Mog dec banaibálla zibá erada goijjé, yiánore bafo onorá. Rohingyare Arkanor zominottú mahrum gorí diyóre, tará zibá niki ar yián dec yián Mog dec banaibálla baffe, ótolla onorá yó lorai goríbolla ful toiyar óiyore onorá aiyó, onoráre ziín sazo saman diya fore lorai goríbolla incállah añára diyum. Yar fore zaiyóre añí international mediare hoiyum, ar Rohingya mediare hoiyum, onorá ziín niki zulumor Arkanor mazé, onorá to hotá no foóñser, zeddúr foóñser iínore onorá international sótar mazé hotá iínore tuló. Zano, fura duniyare zano, ziín niki Mog bagiye zulum cúru gorí diye. Hás goríyore Rohingya media ziín asó, onorá iínore zeddúr faro eddúr iínore coverage goró. Onorá iínore international mediar mazé foóñso, hóbor ókkol foóñso, fura duniyar zon zonore onorá foóñso, Rohingya mozlum koumore ki zulum ór Arkanor mazé. Yar baade añí ahérottí añár Rohingya koum ziín niki baár decor mazé siyasotdan ókkol asó, daktar sáb ókkol, mastor sáb ókkol, injiniyar sáb ókkol, aró dhoilla bodhoilla digiri loiyóre sáb ókkol, báiyain ókkol. Allar waste, Allar waste añí onoráre request gorí, onorá ektelaf furai felo. Onorá sinó, aijjó óile sinó. Ó daktar sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol, añára onorár loi ektelaf no. Allar kosom háiyore hoóidde onorá, añára onorár hádim. Añára Arkanor zominor cúruttu lóti hoiyé hádim. Eçé president edde prime minister bonibálla accíde no, añára Arkanor zominor mazé Rohingyar hókolla buli añára Katel or maáre dórile tarik katel buli tare. Tuáñra zin aijja cúndor gorí buzí loiyó, añár faijja, aijja, egana guctí, bái futan, báinain. zedún asó bekkúne buzí loiba de, Háfez Solime añáráre kissú hoódde no, añára ijtemai ziyán guná gorír, añára foicá horí tuliyaré, ziín Ruáingaré marir, Ruáingaré maribálla zibá añára plan goijjí, Ruáingar zaga ziín háli gorí félaiyí, iínoré Háfez Solime Ataullaye zena goré de tolla zenar fuain hoódde. Kiyá? Ataullaye 40uwa, honókiye 13uwa, honókiye 20uwa, honókiye 40uwa biya goijjé buli hoór. Ín keéngorí biya goijjé de? Húdu Allaye takot taré diyé de ni? Mane, accá, yar baade añí onoráre yián hoiyúm de, onorá ziíne Ataullar bácare, Ataullar zulumoré suge no dehór. Tuáñra musolman hoódde no? Tuáñra moulovi hoódde no? Há? Tuáñra hon musolman, ke musolman tuáñra? Tóile Ataulla 13 minit gorí yián fúniyaré onorá nizottú nize fáisala goríba. Ataullaye hoódde añáráre Borma governmente zulum no goré, Moge zulum goijjé hoiyé. Sóiya, hondilla ekkán. Fura duniyar ekkán tarikóre ulda gorí félai dite. Ruáingar historire ulda gorí félai dite. Ruáingaye mamala goijjé de ICC, ICJ kuthor mazé híanoré ulda gorí félai de. Accá, añí yián sual goijjum de. ARSAr commander lóti loiyaré, ARSAr zimmadar ókkol, supporter ókkol, helper ókkol, zedún asó bekkúnore añí yián sual goijjum de. Ruáinga ókkole ARU-re muntu diyaré ziyán ICC kuthor mazé mamala goijjé, hálla goijjé, Mogolla goijjé de né, Min Aung Hlaing-olla goijjé de né, ki Tensing-olla goijjé de? Hálla goijjé de? Ki Ruáingaye Mogolla mamala goijjé de, ki Borma government-olla mamala goijjé de? Tóile Ataullaye hoódde añáráre aijja 70, 75 bosór foijjonto Moge zulum goijjé de hoiyé de. Accá, gór tor, hókumot tor, héçe te zeén táki aññí yó táki de. Héte areggúa táki, areggúa táki ar héngori zulum goríbo ya. Accá, híyar baade añí zibá Nadwatul Ulamar banaiyé, ítarare añí sual goijjum de, zibá dhoóñr moulovi sáb kualar, zibá théng lóti matá foijjonto ek hotá dua, sáf zaga nai, bekkúnor mazé dhak laiggé. Zibáye miliyon tiyar uore maincóttu udár loi loi ar ziyól háitte 8, 10 bosór foijjonto. Íbaye nize húde hoó de añí ziyól háit. Hálla ziyól háitte de, íbar nizor zati bacabolla, nizore nize basaibálla ziyól háitte de. Zibáye tiya dekíle guruye haça két de keén gorí aré, nizore nize to besa kina goré goré. Nizor fura nosol, koum, bekkún besi féla. Íba dhoóñr moulovi sáb tuáñrar. Ehón zibá boyan bazi goijjé, 30 minit ar de 10 minit diyan kilip fúnni añí íbar. Mane, zibá Nadwatul Ulamar uggúa zimmadar boinné. Héçe bútore Moulovi Abdul Háfez, zibá tin ciyara, Jaliyatot gile lob faiba, JRC-t gile lob faiba, ARU-t gile lob faiba, híba nizor uggúa party asé buli hoiyó lob faiba. Tumi ki hoó de, ki há de, ki lo de, hín ki haram, halal, honó tomiz nai íbattún. Híbaye hoó de, íballe hoó de, tuáñra munazara goré, háli munazara goittó na. Íbatte asé ki munazara goríballa? Híba nize húd uggúa besa kina ói giyé goi de uggúa manúic. Zibáye nizore nize sini no fare, nizore nize buzái no fare, híbar loi munazara hone goribo? Héndilla uggúa fasa maincór loi, há? Híba ziyólot giyé de, tui Abdul Háfezor nizor zuban, añí tottú honodin musar no loi. Tui hoiyé de añí 2 lak tiya far moulovi sáb íbattún, añí ziyólot golailam de, añáre 30,000 tiya diye, añáre 1,70,000 fair. Fan biyarittú tiya udár loiye hoiyé de moulovi sáb íba no? Há? Zibá táiballa sára nai. Óitar híyanot hoddin, óitar híyanot hoddin, óitar híyanot hoddin. Honó zagar keraiya loileyó íbare bala zuri. Hañre bamon gorí niyarai diya fore. Kiyá? Híba héndilla gua. Sátai dóil lagi zagói de bohone mikká. Honó aukat nai híbar. Híbar háyator mazé, há? Híbare Bogdadir ofisor mazé, zibá Bogdadi Mokkar mazé kharaj zakat goittó, bar mulukottún manúic aitó de, ínoré tiya foicá dito, madares ókkolla, íbaye héçe zaiyóre madaresor nam diyóre tiya lagile re, añárar maincé dikké dara foijjé. Íbar honó madarasa sára muckil goi de. Ei íba moulovi sáb íba, zibá dhoóñr moulovi sáb hoi íba. Añí íbar nam honódin no loiyum, kiyá? Íbar nam loiyóre nizor zuban hone borbad dibo íbare. Há? Dhoóñr moulovi sáb buli hoiyóre, nizor koumor izzot aburu bekkún besi feladde. Alikine zedún kotol goijjé, híinore saf goríyaré, hé? Islamor mujahid banaibálla, banaiyaré duniyar muúntu pec goríbálla saádde. Tóile héndilla hodún fasa alem, ziínore añár koume dhoóñr alem buli hoiyaré duniyar muúntu gointo saá. Óurain, cóitane jonnotor mazé doros dito de no? Azazil bor cóitan zibá asé, íba alem no né? Íbaye jonnotor mazé doros dito de. Mane, tóile aññí yián hoiyúm de, aññí ARSA re gail diyé de, híyan dhoóñr óiye né ki ARSA ye kotol gorédde híyan dhoóñr óiye? Aññí ziín Nodwatul Ulama kuwalo, híinore aññí yián hoiyúm de. Maulana Abdullah sáb, Yusuf, híyar baade Mohibullah, híyar baade aijjó házar házar manúic Ataullaye kotol goijjé de híin tuáñra suke no dekó? Hé? Bangladecor kemor mazé cót cót maiyafuaindóre Arkan Salvation Armyr zimmadar ókkole zena goijjé de, Ataullaye zena goijjé de, tuáñra no dekó? Hé? Aññí tuáñrare zenar fuain hoiyí de, yián to tuáñrattú duk lager. Tuáñrar foicá loiyaré, tuáñrar modot loiyaré Ataullaye kempor mazé Bormar Arkanor bútore manúic maijjé de, haitté de, kotol goijjé de. Íin tuáñra no dekó, aññí tuáñrare katelor fuain hoiyí, zenar fuain hoiyí. No dekó tuáñra? Cúdu tuáñrare zenar fuain hoiyé, katelor fuain hoiyé, ende tuáñra dekór. Tuáñrar dara Arkanor zominor kiliyar nam nicán furai giyé goi. Accá, buzílam. Arkanor bútore tará asé, ar táibolla honó zaga nái, honó zagar modde luwai roiyé. Ehón Mog de asé, azadir sáte ki gorér? Hókumot gorér. Azadir sáte hókumot gorér Moge. Bóle ki, tui hoçé? Hé Ataullah Jununi, fokkar aidi beci gorí felaiyós. Borma governmente Mogore lagai diyére kinar ói giyé goi. Mane, tor boyan íbare tui nize fún. ARSA r zimmadar ókkol, ARSA r supporter ókkol, ARSA r foicá doiya ókkol, tuáñra bekkúne fúno. Ar tokorir mazé fit gorí dilam íba. Tóile ehón to Arkanor mazé Bormaye lorai no gorér, Mogore gosái diba lage. Tóile Moge fura Ruáingar fara bekkún ekkán netawan hótom gorí félaiye, Mondu Busidong hótom gorí félaiye. Tuáñra ki goijjó de Ataullah? Há? Borma governmente tore no soler de bánga sura átiyar hín to bekkún gosái diye buli hoiyós. Hín loiyaré Mondu mazé guwai din na bura maiyafua Mog uggúa maijjós tui. Híba niki tui azad goijjós de maiyafuain maron do. Endo córiyotor mazé ejazot nái. Gura fuain, maiyafuain maron in córiyotot ejazot nái. Hétolla aññí Ruáingga ókkolore aññí yián hoiyúm de. Zibá dhoóñr moloi kualar etiya, fasa moloi ete. Mane, hétare bodnam kiyá gorá óitte, nize húde bodnam. Ete foidaici bodnam ete, aijjar bodnam no te. Héndilla ARSA, ARSA boinne loti bodnam. Étar bodnam hone gorí faribó? Bodnam ekkánor bodnam gorí faribó né honodin? Honodin no faribó. Tóile tolla hoóide onoráre ARSA r maincóre hás gorí hoiyúm de. Ziín moloi ókkole boyanbazi gorér, iín Aminulláre muntu diyaré, etare dhoóñr moloi hoódde, etare muntu diyaré, há? Yar baade Abdullah Bicca hoódde, etar loi mukabela goré, etar loi mukabela goríbolla. Ete ki? Ete nize húde misá hotá hoite hoódde, añáre ziyólor bútore maitto sar, añáre hoódde baáre maitto sar, tore no maribó né maincé? Tui zetaráttu thiañ loiyós, tará tore maitto sar diyé. Tui thiañ loiyós de no, tará dúka diyaré, misá hotá hoi, há? Dúka di fereftari gorí, yá yó tui ARSA r modé thiañr buska dikkós, ARSA hoóde íba Ruáingar telor kua. ARSA hoóde íba Ruáingar telor kua, Ruáingaye ARSA r namor modé sukká diyaré foicá didde híinor moza loibálla giyódde uçá, Borma loi kualot de tará hoóidde uçá. Tui moza loibálla giyódde. Kiyá? Tor zindigir modé tui ek thiañ hamaiyódde nái. Keéngorí hamaibi, tui to ham goríya no? Mane, foicá fati mehénnot gorí hamaile aiyé de. Tui zedún zolil óiyos, zedún beijjoti ór, óbi, more fán foijjonto, cúdu tor lalci. Lalci hoóde íba bicí hótara cis. Hétolla Allaye tore Honó hotá gom ham goríbolla no banaiyó, no gorós tui. Zedún goijjós. Misá hotár honó maa baf nái? Ói moloi sáb, dhoóñr moloi kuwala de tará hoiddé. Misá hotár honó maa baf nái? Misá hotá hoi hoi zai faribi, furai no faribi tui. Lekin íbar ojut nái. Misá hotár ojut nái, maa baf nái. Mane, tóile tolla hoiddé añí, ARSAr zimmadar ókkol. Añáre zetará galali gorór, ARSAr manúic. Mane, tóile añáre galali goródde galalir honó, añár uore zedún tuáñra golot solot fit goríballa kucíc goró, hínor honó asas asé, hínor honó sabut asé, hínor honó onora sabut gorái faribá no faribá? Kiyá? Hínor sabut de nái, banai banai hoódde hotá. Mane, hínor honó sabut gorí no faribá. Mane, moloi sáb, tuñí hoilá de tuñí galali goró, añí galali no gorí, añáre galali goré de tuáñr, tuñí zin ARSAre hemayot goríballa, handi handi hóuñça handa diyar uwa, há? Adari dán dile hande duwa, añárar manúic more de, adari dán dile hande de, handa íba diyo diya tuñí. Handi íba diyaré, ARSAttún foicá loiballa. Ana? Tóile, onor handa híbaye ham no goríbo. Kiyá? One uggúa Endilla dagola manúic de, endilla dagola manúic de, tuáñre tuáñi tui no for. Ar zonti tuáñi no foribó. Mane, tóile tolla añí onoráre hoiyúm de. ARSA buli hoi furai giyé goi nam yián. Añí goto tokorilor mazé hoiyí. ARSA hoó de ibáre Rohingyattú hótom gorí dahá foribó. ARSA hoó de ibá uggúa Borma governmentor Kulor mazé boiyaré Borma governmentor ofadari boyan diyaré ICC, ICJ r kulor mamalare hótom goríballa, fura clear goríballa. Héndilla uggúa plan banai diba. Hé ARSA híbare onora ze zendi faro, indi hótom gorí felaiyaré. Ze decót faro, hé decóttun onora hótom goríyaré. Onorattún noiya ujudor mazé aá foribó, zidún alem ókkol galbazi gorér. Dalal ókkol, cóitan ókkol, ínoré onorattú duniyar muúntun dak di diyaré dahái diya foribó de, ín óiye de golot alem ókkol. Ín besa kina gorí alem ókkol. Hédde foicá ói fare, hédde ki ói fare, mogor ín Ruáingar kúnor foicá, hín Ruáingar besa kinar foicá, Ruáinga maa boinor izzotor foicá, hínoré ite estemal gorédde. Añí onoráre dahái di, katel honnúa diba, zani honnúa diba, mane, kraimar honnúa diba, Ataullah Jununi, ítare zidúne sát de, ín bekkún ódde katel ókkol, bekkún zani ókkol, ín bekkún gobdar ókkol, gunda ókkol. Hétolla añí onoráre aijja Ataullar awaz só kilip ibá foóñsai di kiyólla, onora sár mezai goloti no goró fán. Allar hañsé onora bekkúnottún házir ówa foribó. Allar hísab diya foribó. Onora son, Pakistanor son, Bangladecor son, Hasina Wajed 15 bosór zulum goijjé ekkán azad decór mazé. Mane, ahér híbattún ódde ki ówa foijjé? Híbattún dec sári dói foijjé. Héndilla Pakistan son onora. Pakistanor mazé fura party zidún asé bekkún ek kinare, Imran Khan ek kinare. Allaye ódde Imran Khanore zitaibo giya, yián Allar wada. Allaye de asé hókkor sát dibo hoiyé, batelore hótom goribo hoiyé. Héndilla onora son Falestinor uore Israile bombari gore 40,000or uore maiyafuain morotfuain. Mane pablik maijjé de. Aijja talla, há? Netanyahu, ítalla Israilor Prime Minister olla, wazir olla, ICC, ICJ court or mazé ki óiye? Mamala óiye goi. Tóile onora hín no dehó niki? Hétolla zalimore onora honodin hákim banaiyaré pec gorí no faribá, hákimore zalim banaiyaré pec gorí no faribá. Onora hákimore hákim táito do, zalimore zalim bointo do. Toi añí onorare yiánor dawot diyum de, onora bekkún miliyaré ARSA Al-Yakin hoó de taré hótom goríyaré, onorar hákim tuaiyaré, onora hákimor muúntun onora pec óiyaré, ettefak adde ettehad ói, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan, añí Ruáingga, añár zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.